Malo lava soifua talo whakali nei fo ia so fau ai usi mai whaafonga. O le whaapoponga le nei o a Tamua lau Samoa, Entertainment TV mai Samoa, ai usi mai al whaafonga. O amata ona toe mango le taulanga ai o whanua o ainga I upolu sa a fia I lolonga. O le mamafa o timunga mai le pōle an so sa, ma timu mamafa whaawa uli o le asunga fua, lua tasi o Aparila, o aso malo lo le e seta. O moli mawina fo ile toe mātu tu o ta whenga ile awala fo watu I tiavi si umu. Le ana I longa o na tafia le ili tanu o le nawa aenga o le awala ina ua maua mai e timunga e le I whaata ina lava. O le awala kolosi le I si umu o sa tāpenanga mai o le taimi o le whainga malo o le HRPP le luafes fuluwalu mwha awau mai ai lava fuafuanga I vaenga e tele mo le fausia ia saonga le mu le awala lea. Mataunu umayai ili taita inga alfa inga malo le fas ili lua olua tasi malato whaawa umayai la sanga e pei o le whaatala noanga ma ainga e ana whanua ma mea tō tino e ono a fia ili awala o ngā ruenga wha alfa whanua ilona vaenga longa lua o le poloketi lea ma whaasolo ane ai ina amata ngā ruenga ma ile lua olua tolu mai sa fuafua e o ane ili taimi o le fono tele a malo au whaatasi le Chakom ua mawhai o na maea, peita ia le itupu, e ui ina sa whaawau lava o na saunga le mu, mō wheo I ngā ta wale lau tele. Ai, o le toe maua mai e ti munga I le whai ungo le vai aso, ma whaawau o tuai e o ile so lulu o le vai aso nei e pe o na ta ua, e le ofisa va ai tau. Ua fesilingi ai nei, le la asanga ua o iai ngā ruenga o lea mga ala tuli tele, e tu lisi ma le atunuu ona o le puupu. O le awala le na mōli mawai le pāle mia taluai tu le epasa I lele malia le ngaoi. Saulua ai tāla futupe a iale malo Samoa. Mai le fale tupe o le lalangi e whau wai le awala lea. I le awhiwa se lau fitu wha. Ai mai ane I le awhiwa se lau fitu ono. Taimile na o avea tu le epa ma ofisa senior o mtanga luenga o tupe. Sa fau le avea I o Samoa ma tōtino o le World Bank Group. Ma toe whaale le iai I le vai tau o luafe sulfa. I le tau o lo longo le a whaiva se lau waluiva. Maua mai ai e le a whao ofa le a whaiva se lau iwa sfulu. Le a whao veo le a whaiva se lau iwa tasi. Ma a whao lin ma eveni ma isi mulmuliane. O fuafuanga whaale lei nā mai tau ngā mangongo I le manga tolu I si umu. Sai ai foi wha atua tuai. Ona o le fuaina o tua oi o le awala. Ma whanua o mia sa oloto na fia ya tina el malo sa te tau foi o na ao fiai I le tau atol bloketi lea. I le lipoti mo le Samoa Central Island Road Upgrade Project I lona vaenga lua o whaamawina e 5 miliona lua salau o no lua fe valu salau tala na whaamaunia e le talo le tupe whaasoso lua o lua ta silua o lua e tatongi ai whanua o ainga o whaatoanga ma mea tō tino a inga lea na awhia, I le vaenga lua le ploketi lea mai tiavi I si umu, e awhia I mali tolu sfulpasene mo nisi vaenga ele I fuafuaina. O le kampania le malo saina le China Civil Engineering Construction Corporation, na ave iai ele whainga malo le FAS, le whainga o le awala, I le lua tau sanga taluai, I le tau e se 5 miliona tala, e pe ona whaailoa ele fionga le palemia, fia me na o mi mata afa le whaamao ni ai el kapeneta, o le nā taimi I le umai o tāpenanga māsani ai. Taimi nei ua whaawawa lava o na tuli e ta avale vaenga lau le lei o le awala. E sefe masaonga le muai o latou sā I vaenga o le awala tu le tiavi I si umu. Inisi o tala wa tu uai le malo e le taitai o le kalesia katoliko Roma I le lalolangi Pope Francis I le valus fuluwaluai o tausanga o lona soifua. Ilana mawaenga wailunga so ta inga televa vave o lo moli ai o na alofa I tangata u malama na alofa ia te ia a o iai le tau o fiafi o na taimi wha ala soifuanga nei ai ua mausali o na wha moemoenga I le olai wha mawau o na mo onga malona oli sanga tu mau po le whanua e teu malango ma wailo na tino ia avatu ele atua le tau e whitaui mo la tau na alofa ia te ia ma wha awau o na o la tau tatalo mo ia I ona puapua ngā mulimuli a o ilunga o le neifunga ele wa ia ofo atu I le atua mo le file mu o le lalolangi ma ona tangata. Ele tasi pe lua maliu o le whaai unga umi o le vai aso mo le aso whamanatu o le maliu o Yesu Keriso.
Lo sa ilia fo ia leo le mafua anga o le maliu lava o se teine iai mana o ngatu mau, mai le fio anga o sale moa. O lo masalomi ai lona ia lava tuangane. O le tala mai le tātou pa anga e la talata le ainga na tupu el fa le tonu. O le sto na ile na mo le mawina ne ai lea fa alavelave e matautia ilo lato pitonu. O se fa alavelave fa inga tātele o na fa matala o na o le onga o fa matalanga ma le fa atinonga o le fa oina o le maliu ile afa fine. Ile ele o se isi na faya o lona ia lava tau a inga e pe o na masalomia maatangia i lana fa matalanga o se malo si anga mai fafo atu na fa atonuina o ia. O le afa fine iai mana o nga fa apitoa o mo le mawina o le pele a lona a inga i uso o maona tuangane. Sa ave fa ta ele tulou ai mulimuliane o inana fa o sofia ile fa le tonu. O toi fa manatu mai ele saunua nga le tina ia sia fike au le fa amsinonga. Ina ua ia tau ile fa amsinonga lona fa atinonga o le osa fa inga o lana wo teine lena maliu i lona fale. O le te volo na fa o soso ia te ia fa atino le fa lavelave. O le tu ainga o fa amtalanga fo ile na lea ia tangia mai ile maliu fa afua se ia i o le tua fine o le lii o lo tua ia nei ile fa le tonu lea mai sale imoa ile asato nai. Mai o lo tau fiai e leo lea talii e luas fulfata usanga. Inisi o tala, o lo maua lunga le masalo i tau ainga o le alo fa asino le fio anga toa mua. Ina ua maua tala o le maliu fa afua se ia i o ia le sana te nei. O se pe le i o na ainga, ai o tau ainga o le tamata lavau. O le alo lea mai toa mua, sa nofa mahosi lana tau tua i le ainga o lona toa lua i ala mutu i sa le moa. Peitai. O le tala mai le sosu e ngā leo. Na o atu iai e mau atu le ali i e whaafolinga na pule e sea lona soifua. Mai ua whaia ne iai sosu e ngā talu o fōlinga wa aia o le maliu whaafo sei. O le tamalea e whaafainga tau na tali tonuina o ia lavana whaatupuina lea ngā oioinga na mau atu ai. O le pule e sea o se soifua o se ngā oioinga e whaingo fia i leo. Ona o lato mata i tū. Le māfua anga o se maliu o le waafia. Peitai, o tau fia ile tino maliu o le tamai lalo le vainga leo, a o whaia iaia lato susu e ngai le mafua anga o le maliu. O le whamtalanga mai lona a ingai toa mua, o se tama e whamaoni, o se uso foi e alofa, mangalue, matausi a inga, peitai. E iai lava taimi sa ia sa wai ilona a ingai toa mua maatangia, le wha atu ilana whainga ava, ona o le aia ina isi tangata, o le tauwati na eina o le laurunga lii, ma le la ainga i ala mutu i sale moa. Wai lima nei o leo le fo imta upu mo la tau susu e nga masani. Ai o whamtalanga la tamai winga lolo wa o le tau numero 5 mo le whanua o Samoa, o whamawina i le ofisa o va ai tau i le tau le 5 i le tai awana Leilua. O se vaenga tele o ao matimunga o lo mata i tu whaatupula ia i saute i sifo, e pei ona whaamawina mai i ata satelite o le tai au. O ia tūlanga e afua mai se vaenga o peau o le ea, o lo ota oto ilunga e o Samoa. Ai mo lea soe ufitia se vaenga o le langi au, matimu e to uluwa maa solo ai, e ono mamafa, ai pupu ufa apea na i wila mawhaititili. O lo maulunga ai pea le avanoa, e tupu ai lo longa i vaitafe uma, fa apea no fuanga e a afia ngō fie i lea so. O nei winga lolo wao le tau e ono anga i mātū i se sae, i lea fiafi o lea solulu o muamua, o a fianga e ono alia e mai. E mamafa timu, pua oa, mama se e awala i no fuanga mawalunga mai lolo vaia no fuanga i tafaala, e ono iai ele solo, lo longa i vaitafe ma no fuanga e a afia ngō fie, e whātau savili i nisi o taimiti munga. Samoa nalo Samoa Entertainment TV i le nei tula. Whaftai tāpua i mai, whapoponga i le taimi lewa le nei, i le asoa tai au e whaasoi fuaia.